Alkitabatu utai bab mertelaaken akad cicilan, akad ansuran. Tapi akad cicilan, akad ansuran dalam budak, bukan akad cicilan ansuran kredit. Nah, sepeda motor wal mobil sanes niku. Nah niku nggih mboten napa-napa. Lah saniki ten kitab-kitab dirose boten angsal bayatani fi bayatin wahidatin, transaksi dua dalam satu barang. Ya memang enggak oleh. Dan niku dirose lek kontan 20 juta, lek mboten kontan 20 juta ansuran. Dan niku nampa mboten akad kalih, mboten. Wong niku namung diomongno tok terus marono akate kan salah sijine to dipilih. Nanti lek sing gak sah niku iki tak dol nang nggonamu, lek kok tuku kontan yo 20 juta, lek kuwi kalau lek cash 20 juta, lek utang yo 20. Yo wis belum. Nah, niki sing nggak sah. Masalahnya nggak jelas mana yang diterima. Yang diterima itu yang cash apa kredit, yang ngoten dalu nih. Nah, lah dia ngomong ya wis tak tuku utang 20 juta. Oke, ya wis oke. Lah ngono ora apa-apa punan. Enggak bolehnya dua akad di dalam barang satu itu permasalahannya karena tidak ada kejelasan di dalam saman. Oleh karenanya kalau sudah dirubah diperjelas mboten masalah. Mboten masalah. Nah, mulane seperti kasus iki lek apa kredit tapi lek gak iso bayar, kamu gak mampu bayar, maka uangnya hilang karena jadi penyewaan. Jadi kalau kamu bisa melunasi dijual, kalau nggak bisa lunasi disewakan. Itu juga boleh. Barang satu diakati dua yang tidak jelas. Halek. Nah, lalu bagaimana caranya yang sudah terjadi nih kok ya ora usah akad niku ya. Utang biasa itu piro niku cicilan dengan jatuh tempo setiap bulan jatuh tempo sekian, setiap bulan jatuh tempo sekian, kan mesti ngoten biasa. Nah, dengan harga ya sudah ditentukan biasa, kalau 4 tahun sekian berarti jumlahnya sudah diketahui semua. Kalau nanti gak mampu bayar, gak bisa melunasi, karena dia punya hutang, bukan masalah sama, tapi mempunyai hutang barang. Lah wis duwe hutang duit ya dipaksa kongkon bayar. Bahkan bisa diambil barangnya, lemari ini buat apa, juga diambil barang yang dibelinya itu juga boleh. Nah, terus pengambilannya bisa dengan pengambilan paksa dan nanti didol disesuaikan dengan hutang yang tersisa. Nggak ngoten tok kan ya penak to anune. Ati ndak bulet-bulet iki tak tuku lek gak iso bayar berarti disewu uangnya jadi penyewaan. Ya ndak boleh, itu ndak jelas. Ya si tuku ngono wae wis dituku dengan hutang. Nah, dituku dengan hutang berapa? Misalnya setahun 2 jutaan berarti 24. Kita tuku 24 juta dengan janji wajib bayar setiap 1 bulannya 2 juta. Harus bisa. Kalau nggak bisa kan yo kena dipaksa ta mboten lho. Nah,
dipaksa mengko ya mek dipaksa dikongkon bayar gak gelem ya barange dijoko arep ngoten tok. Dijoko ya didol gak nyaur utang niku penak. Alkitabatu utawi kang aran kitabah nggih niku lha niki ansuran dalam memerdekakan diri. Ansuran atau akad ansuran, akad cicilan dalam memerdekakan diri, atau akad memerdekakan diri dengan catatan mampu memberi ansuran. Angsuran apa ansuran? Angsuran. Wis terserah sampeyan wis liwat. Antum alamu bi umuri duyakum mboten ae. Lu ngerti niku ansuran apa angsuran wis terserah jenengan kuwi. Kitabah secara syar'an iku akdu itkin akad merdekaaken bila dia kelawan lafaz kitabah, yaitu akad memerdekakan dengan lafaz dengan gunakan bahasa cicilan. Mu'alakin kang den gantungaken napa si itkun bimalin kelawan bondo munajamin kang den cicil. Binajma ini kelawan cicilan luru. Cicilan ini ya bu bahasa Indonesia kreditan apa piye ngoten lho. Cicilan angsuran itu. Dengan dua angsuran fa aksara maka luwih akeh. Jadi misalnya majikan tapi majikan ini majikan sayyid bukan majikan buruh seperti yang terjadi sekarang. Le kowe le mampu membayar saya 20 juta dengan diansur 2 kali maka kamu merdeka. Nah ini niku jenenge akad kitabah, tapi khusus sayyid dan budak yang sekarang sudah tidak ada. Di Indonesia nggak ada. Di Indonesia ini mulai 1945 wis merdeka kabeh nah. Walladzina yabtaghunal kitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihi khaira in alimtum fihi khaira. Wong-wong sing njaluk akad kitabah dari anak orang-orang yang kau miliki, maka silahkan Anda memberi akad kitabah kalau memang kau mengetahui hal itu terbaik. Terbaik itu bagaimana ndelok dhek potongane memang sregep nyambut gawe dan mampu untuk membebaskan. Dan waya utawi kang aran kitabah, waya utawi hukume kitabah iku sunatun la wajibatun. Menurut mazhabnya Imam Syafi'i akad kitabah itu hukumnya sunat tidak wajib. Lah kenapa kok di situ diarak niku wakilan niku wajib? Wakilah wajib niku karena ada ayat tadi geniku walladzina yabtaghunal kitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum niku dilalai wajib. Al-amar dalam mutlak wajib. Yang mengatakan sunat di sana itu ada terusannya, tidak hanya fakatibuhum, dikono fakatihum in alimtum fihi khaira le ono api, enggak api ya gak usah, berarti gak wajib, ana pilihan itu. Wa in talabah senajan to njaluk ing kitab sapa rokik, senajan toh rokiknya itu minta untuk akad kitabah tetap tidak wajib, hanya sunat. Katadbir koyok dini sunati mudabaraken. Ai kiasan ala tadbir orang dalam uranane wujub. Mudabar niku aku lek mati dhisik kowe merdeka. Niki lho dene. Aku lek mati awakmu merdeka.
Lah kok ternyata durung mayit sayite durung mati kok dhewe wis mati dhisik ya merdeka dhisik ngono ya. Nah, wis mati kan ya wis merdeka ta ngene. Oleh disunatno mang bidolabi abdin kelawan panyupriye atau permintaane budak aminin kang percaya abdin amin ora amin abdin muktasabin kang muktasibin kang pinter nyambut gawe. Wonge kena dipercaya ya pinter nyambut gawe, kena dipercaya tok tapi gak pinter nyambut gawe apa ya iso. Ngono. Pinter nyambut gawe gak kena dipercaya ya entek terus ngoten. Bima yafi oleh nyambut gawe bima kelawan oleh muktasibin kang pinter nyambut gawe tong golek hasil bima kelan perkara yafi kang nunggoni apa mamukna tau ing ragati abdin wa nuju ma'hu. Jadi yang cukup untuk ragati dewi karena ketika sudah menjadi kitabah, sudah diakati kitabah, dia tidak berhak mendapatkan dari sayyid mangane. Jadi yo makan setiap harinya kebutuhan seharinya ya wis lepas dari sayyid. Makanya bisa kita lepaskan manakala kita lepaskan dia itu bisa mencukupi kebutuhannya diri dan untuk angsuran, betul ya? Untuk angsuran. Bab mukatab niku dari satu sisi sudah dihukumi merdeka dalam arti penghasilan semuanya menjadi miliknya, tinggal yang sehingga digunakan untuk makan sendiri, kerja sendiri, terus dan kewajiban untuk memberi ansuran kepada majikan. Lah akad kitabah niku jaiz, akad jaiz dari sisi sayyid, aku dari sisi abdunnya. Dalam arti kapan saja dia bisa takjizun nafsi. Takjizun nafsi itu angkat tangan. Wis Pak, orang mampu golek duit deh. Wis dadi budak maneh. Tapi lazim dari sisi sayyid, artinya tidak boleh sayyid membatalkan sekarang saya batalkan akad kitabahnya, tidak bisa. Ya, berarti ya tinggal menunggu abdulnya mampu melunasi dengan batas tempo yang ditentukan apa enggak. Fa'in fakodat maka lamun kesepen apa surut au akhadah utawa salah jenis surut fa mubakhatun. Kalau ternyata yang minta itu abdun yang tidak, jadi karena tidak permintaan kan ini. Nah, tidak permintaan berarti nggak sunat tapi mubah. Atau permintaan cuma abdunnya nggak penek dipercaya, rodok gampang meliduk lek ngomong, rodok gampang ngombo, gelandrah ini gak wajib, gak sunat tapi boleh. Atau abdunnya gak mampu nyambut gawe, niki yo gak boleh. Aku gak sunat, tapi Jawa mubah. Karena walaupun tidak mampu nyambut gawe bukan berarti tidak mampu untuk memerdekakan dirinya. Sebab iso ngelobi golek tarian, golek sumbangan kan ini ya. Kan ya bisa kan kita kesunatan juga dan setidaknya oleh sumbangan dia mampu ngelobi para pezaki, orang-orang yang zakat, dan dia termasuk oleh dapat bagian zakat dalam rangka untuk memerdekakan. Ini itu yang didhawuhna kali Allah Taala wal ya wafir rikob. Yang dimaksudkan wafir rikob itu adalah kawula mukatab. Nanti masih gak iso nyambut gawe tapi pinter ngelobi itu ya iso lunak ya.
Lah niki kan nggih kata yang ngoten niku ora pinter nyambut gawe, ora pinter ngelobi nggawa proposal ini sudah lumayan nggih. Wa suritalan dan syarataken fisik hatiain dalam sahi kita balabdun labdun disiru kang awe isyarah posilah dia kelawan kitabah ijaban sang arah ijabi contone kakatab duka akad kita bangsun ning sira au anta mukatab utawa kuwe dadi mukatab dengan ala kata dengan catatan sekian dengan catatan dengan tasih 100.000 atau sekian itu ya wis mbok 2 juta, 20 juta, 200 juta, 2 miliar, terserah. Ala kata kami atin munajaman kali dan cecil hati kamu saya kasih kewajiban, saya kasih akad kitabah dengan membayar 200 juta diansur 10 kali ya dengan ya. Mbok kali oke temen ya kali Berantas kali Lesti kali Lesor cari ngoten niku ya. Makali idza ataitahu indalen mari kalane iso bayar sira ing munajam ya fa'ata kurun kalau kamu bisa mampu melunasi merdeka. Wes nomor loro bulan langsung arah nrimoni contohnya kopi itu saya terima kitabahnya dilalika kelawan mengkono dan mengbiro mas 100.000 apa 200.000 apa 20.000 apa 200 juta apa piye wa suritalan dan syarataken via ing dalem kitab apa iwadun min dain. Kitaban itu harus ada luas, harus ada gantian. Kalau merdeka gitu saja tidak kitabah. Jadi kitabah itu syaratnya harus ada iwat. Entah iwat niku minten, niku kon bayar utang, dadi utang, au manfaatin atau kemanfaatan musyaratin, muajalin, kang den muajal. Lah bedani karo dengan ain enggak sah. Ain itu karena dia tidak mendapatkan memilikan, enggak memiliki barang. Sebab hamba tidak memiliki. Mulane kan ngaku-ngaku jadi hambane Allah berarti merasa tidak memiliki apa-apa, semuanya miliknya Allah. Lha sampean ngaku-ngaku jadi hambane Allah. Kutek kabeh tek pengiran kabeh. Betul. Lah di sini ada iwat beda karo dimerdekakno. Permasalahannya itu nanti akan berbeda dari sisi walaknya, waris walaknya. Ketika orang itu dimerdekakan, waris walak ini dimiliki oleh yang memerdekakan. Jadi majikane mah. Apa waris walak niku? Ya warisan bondol pancen ahli waris nanti tidak ada dari ahli waris yang nasab kan kembali kepada walak. Demikian pula ketika nanti rapi lek wedok butuh wali, kalau tidak ada wali nasab maka wali walak bisa. Ini dulu. Tapi kalau akad cicilan itu karena dia membeli dirinya, walaknya pada dirinya, tak ada kepada orang lain. Dimerdeka dengan mandiri perkembangannya, mandiri. Lain kalau dimerdekakan itu enggak mandiri, cara gampangan itu kitaban itu merdeka dengan perjuangan. Tapi dimerdekakan kayak dengan hadiah dan hadiah. Berarti konon katanya merdeka di Indonesia itu bukan hadiah tapi perjuangan, mampu mengusir orang-orang yang menjajah. Ini gue dengan perjuangan.
liyo kasilau krento ngasilaken apa iwat ing niku lho liyo kasilahu mu'ajalin min dainin au mu'anfaatin mu'ajalin kang den sumayaaken ila ajalin maklumin dengan batas waktu yang ditentukan, berarti tidak sah kita bayar dengan kontan, harus kau bayar sekarang juga iso. Karena akad kita ini akad yang berbeda dengan kias, nggak sama dengan akad-akad yang lain, sebab memberi dirinya sendiri atau menjual dengan sayyid menjual dengan miliknya sendiri ngoten lho. Liyo kasih lagu karena itu ngasilaken napa kamu ajal supaya bisa ngasilaken sapa sayyid sapa si abdun ing ni iwat lek langsung kon ayo kowe nek iso bayar sekian lan tekon ndi wong durung usaha masalahnya gak punya apa-apa makanya kaum merdekakan nek iso bayar kene selama 2 tahun atau lain sebagainya kan berarti harus usaha dulu gitu lho iso berusaha. Niki alasane liyu hasilahu wa yu'adiyahu lan yen tembayar sapa abdun ing iwat. Kalau nanti hal kowe iso bayar sakmene kontan merdeka. Budi mana ya orang abdun ora ndek apa-apa. Hah? Nggih mboten pareng. Adi munajamin au sifat muajal man munajamin kang den cicil diangsur terserah pun bina jemaini kelan rong angsuran fa aksara kama jara alai aksaru sahabat ridwanu alaihi walau fi mubaatin senajan ing dalam kawula mubahat. Jadi misalnya orang separuh merdeka kemarin kan disebutkan dalam siroyah seorang yang dimiliki 2 orang, seorang yang bisa dimiliki 2 orang, ini ku abdun dituku wong loro, Zaid karo Umar misalnya. Kapan-kapan Zaid memerdekakan bagiannya Umar akan menjadi merdeka kalau memang Zaid sugih. Tapi kalau Zaid tidak sugih, nggak duwe, maka yang merdeka yang miliknya Zaid saja, tapi miliknya Umar gak merdeka. Ini kejadiannya akhirnya jadi mubaat. Jadi separuh merdeka, separuh enggak. Kenapa separuh merdeka? Karena asalnya dimiliki 2 orang, Zaid dan Umar, dan miliknya Zaid ia merdekakan. Tapi kalau Zaid niku sugih, wis bagi aku tak merdeka iki nglembret nang bagiane Umar, tapi Zaid wajib mengganti harga abdun tersebut kepada Umar. Kalau nanti gak sugih ya merdeka separuh. Merdeka bagiane Zaid. Nah, bagian Zaid berapa ya? Bisa separuh, bisa sepertiga ya terserah. Dulu dalam join pembeliannya bagaimana kan ngoten tok. Nah, misalnya harga 1 juta biyen bayari piro ngoten. Lah ketika nanti abdun niki menjadi mubaat maka hasilnya kerjane abdun itu nanti ya dimiliki sendiri ketika waktu dia merdeka. Nah nanti terserah perjanjiannya dengan Said bagaimana, apa 3 hari merdeka, 3 hari budak, apa 1 hari merdeka, 1 hari budak, terserah. Apa pagi jam 7 sampai jam 5, aku jam 7 pagi sampai zuhur merdeka, jam 2 sampai malam budak, kamu terserah. Pokoknya yang penting dirinya separuh merdeka ini. Nah ketika dia mencari harta dalam waktu dia merdeka ya miliknya. Kayak ngeten iki rada angel. Masalahnya emang gue waktu dia merdeka sergap nyambut gawe lek dadi lagi budak dhek rada. Ngoten. Lek ora udon tapi.
Niku baat ngoten niku. Ketika di jalan nyambut gawe nggih ngoten sama saja. Kerjasama itu sama saja dan syirka yang gawe itu juga dilegalkan. Dua toko modalnya 100 juta, bayari 50 jutaan. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Nah dulu itu sudah diprogramkan di dalam Nahdlatul Ulama itu untuk membuat model supermarket. Suruh urunan tapi nggak jalan, berhenti di tempat. Kenapa? NU itu nggak bakat tapi yang berkawin tentok ngurusi agama orang ngurusi dunia, ngurusi dunia itu marat-marit kejadian marat-marit. Duduk danyangi. Walazima wasifat emak bayani kodri serta ni mertelaaken ukuran iwat berapa yang harus dibayar. Wasifatilan sifat iya iwat berupa apa yang harus diserahkan. Wa adat ditujum dan berapa kali cicilan. Bilangan di cicilan itu berapa kali cicilannya. Angsuran 24 kali. Misalnya 1 kali 24. Wa kisukul najmin lan bagiani saben-saben najmin berapa setiap cicilan itu. Misalnya kalau 1 juta 10 kali berarti per cicilan 10% yang itu kan ini. Niku kistun. Wala simalan wajib saidan ing said bi kitab batin soikatin qabla idkin apa hatun nyuda hatun mutama walin nyuda perkara kang den aji kerta min saking iwat. Dan syaratnya wajib bagi sayyid memberikan dispensasi dikurangi ketika dia mampu untuk bayar. Bisa di awal bisa di akhir. Jikalau dia mampu, dia harus berupa barang. Misalnya dikai beras, wes iki kayak bantu untuk cicilan atau dikasih uang. Enggak boleh, enggak cukup yes. Ansurane sing ping 5 tak sing ping 5 saya ganti petang wulan ae. Sing sak wulan tak bebasno, enggak cukup itu. Jadi karena untuk digunakan bantu, jadi dikengken negai bonus. Juga pun dan angsuran kredit ini wonten bonusnya wonten wah. Ora paham orang. Enggak paham berarti yo kabeh ora tau enak sing kredit kan alhamdulillah kan ya. Alhamdulillah. Jadi lah iso lunasi dengan syarat tertentu biasa ya ono bonus rungu-rungu tadi. Mbok temenan murah. Dikali cara wa atukum mimma lillahil ladzi atakum wa atukum lan awiya sira kabeh ing rikop niku kawula mimma lillahi sebondone Allah ladzi kang atakum kang paring sapa Allah ing sira kabeh. Mbok yo bondo sing diparingno Allah maring sira kuwi serahno maring orang lain untuk merdekakan diri. Fasirul ita imangka utawi sirine to sarasiane bayar bimadzukir iku li anal qasakra temesine perkara kang den sejo minhu saking niku lho hatun iku ali anatu nulungi alal idki ngatasi merdekakan. Wa kaunuhu bima wa kaunuhu rubuan wa subuan aula. Lah kok lek gelem bantu niku rubuan wa kaunulan anane wa rubuan 1/4 au subuan atau 1/7. 1/4 itu 25%.
persen. Lah seperti itu yo. Bos, hitungan dhewe persene pira niku. Ala dibagi 7 ora pira niku. Angel dibagi, dibagi 10 ngono ae 10% ngono ae. Niku bagus. Wis sing 1/10, sing 1/7 atau 1/4 berarti 25% kalau di situ kongkon merdeka aku disuruh melunasi 100 juta nih, 20 juta tak bantu lah gitu loh. Itu apik itu. Nah, itulah 1/7 berarti ya lek pernikahan ini ku 7 juta ini sing 1 juta tak bantu lah gitu loh. Urus ribuan. Walayab sakuaran ora kenang rusak sapa Sayyid ing kitabah. Ai walaya juzulan ora wenang apa pasul Sayyid al-kitabah. Kalau mau diaturaken kitabah niku dari jihadnya Sayyid adalah lazimah sehingga tidak diperkenankan untuk membatalkan. Ilaina jasaking lan pesom katabunin anadain saking bayar indal makilin dalam mari kalani niku jenenge nggon cicilan indal mari kalani teko sumayane linajmin maring cicilan au ba'di tesenge najmin abim tanah anhu utawa moh nyegah sawang katab anu saking najmin inda zalika dalam mari kalani mengkono-mengkono makhil niku teko sumayani ma'al kudrati serta niku kuwasa ing ngatasi ngatasi ada au gopa utawa lunga sapa mukatab inda zalika dalam mari kalani makhil wayahe teko sumoyo jatuh tempo dhek mlayu lunga wa in kadara maluhuan kadara senajan kadira pemalu bondone mukatab sekalipun hartanya ada orangnya lari iki yo bisa dibatalkan au kana utawa ana apa ghaibat walau kana au kana utawa utawa ana senajan ana apa ghaibatun au kana tosnya dan ana apa ghaibatul mukatabi lungane mukatab apa ghaibatul mukatabi lungane mukatab iku dina masafatil qasri walaupun perginya niku di bawah masafatul qasri pokok seperti lunga masafatul qasri 80 kilo 630 meter 640 meter dina masafatul qasri falahu mongkai ku tetep kedue Sayyid waswa tenggo sakitabah binafsika nawak dawene Sayyid wa bi hakimin lan kan hakim mata saka pengapan ngarepaken sapa Sayyid kenapa kok boleh dibayarkan li ta'adrul iwati krono angele nropo iwat aring atas Sayyid walai salan ora ana iku hakim apa al adau bayar mimalil mukatab al ghaib jadi krono mukatabe niku lunga terus Sayyid ada hakim membayarkan cicilan ini itu mboten sah membayarkan dari cicilannya dari hartanya ghaib hartanya mukatab sing lunga mang gak cukup wala kula niku tetep kuti mukatab faskun karoh ibin nisbatil murtahin kelawan nisbatil murtahin mari wong kang tampa gadi fala kuma baik tetep kuti mukatab tarkul ada utawi ninggal bayar wal faskulan besaken wa ing kana senajan ana iku maksud kali mukatab apa wafaun dadi aku nuhoni. Jadi bagi mukatab sendiri boleh membatalkan akad kitabah walaupun sebenarnya dia itu masih mampu membayar seperti halnya gadi bagi orang yang menerima gadi bisa membatalkan penggadiannya tapi orang yang menggadikan tidak boleh. Wa harumalan haramala ing atase mukatab apa sing ngatasi Sayyid apa tamatuun ngalap suka di mukatabatin kelamadun kang denakati kitabah. Kalau tadi saya katakan hamba yang sudah dikitabahkan statusnya seperti halnya orang merdeka, makanya bagi Sayyidnya tidak boleh minta barokah dengan tamatuk gak oleh. Kowe tak rasakno dhisik ora oleh. Ya sak durunge mukatabah ya oleh ya. Mulai kita ya tak oleh. Kenapa liktilali milkihi krono
dadi cacate miliki sayyid wajib bulan wajib opriwatihi kelawan patine sayyid la maring zauja maring mukataba apa mahrun tapi la kadun ora wajib jihad. Jadi kalau memang terpaksa wati ya harus membayar mas kawinnya tapi nggak boleh jihad. Karena apa kok nggak boleh jihad? Disebabkan masih mustabihat, masih serupa. Padahal di dalam khat harus menjauhi hal yang masih bimbang. Idra'ul hudud bis subhat, hindarilah khat karena subhat, karena masih bimbang asumsional. Wayat waladu utawi anak kang den lairaken iku gurun dadi merdeka. Walau lan iku tetep kudu mutab sirahu amain. Atu kupira-pira amat li tijaratin krana dagang la tazawujin ora aila salau tazawujun la tazawujun ora kena rabi ila bi ini sayyid yang kelan idine sayyid. Kalau dia beli amat banyak untuk diperdagangkan dalam rangka untuk melunasi diri itu boleh, tapi kalau dia rabi gak oleh tanpa mendapat izin sayyid. Wala tasawujun la bi idine sayyidin wala tasarinan ora krana boyong amat wala bizni kelan idine sayyid yakni la ya jujula kedue. Dadi mboyong niku memiliki amat untuk dijadikan sebagai istimta niku jenenge mboyong. Kalau membeli amat untuk dagang boleh, yang enggak boleh itu untuk ini kuau. Bimakna la ya jujula kedue am kata pembuat pun mamlukati mali akwati malkan dan miliki amat akan berarti kata wa mau te pendapat aku akan ribu pemali syekhani kedil bukhari ini Imam Nawawi Rafi'i fi maudin dalam panggonan masa yang berkolyak tadi karena terapi opo kaul atau poma jawa sering menangi wati bil idni klan idni kumabnun dan senengaken alat dhaif. Sedangkan pendapat yang mengatakan bahwa dari pendapatnya Imam Nawawi, Imam Rafi ada yang dalam satu maudhi, dalam satu bab telah memperbolehkan watinya mukatab terhadap sayyid. Terus kalau di sini tuh yo mabnun ala qaul dhaif tidak bisa dipakai. Kenapa? Dhaif mabnun ala dhaif rupane anal kina temasudi wong merdeka. Wong kawula murni dari mukatab itu bimilkin kelan milik analkina ghairul mukatab bimilkin kelan milik bitamliki sayyidi kelan miliki sayyid bitamliki sayyidi kelan milik akan sayyid dikin sing ghairul mukatab itu yang miliku bitamliki sayyid iso miliki kalau memang diberikan oleh sayyid. Kalau tidak bisa diberikan oleh sayyid aku tidak bisa memiliki. Dan sampai kira udah penak nih. Enek pendapat dhaif bahwa kawula niku iso memiliki kalau dengan sayyid dimilikkan. Jadi tidak semuanya hanya sekedar miliknya sayyid, tapi iso miliki sebagai tuku apa yang diberikan oleh sayyid. Berarti kalau demikian ini berarti menungso niku yo lek karo pangeran di WI pemilikan yo oleh betul. Kala Syekhuna waya daruran bertelo panau temesin betatma tapi kulai sarana ikula keting tatak apa alistimta bimaduna wati kelawan sakliyane wati. Dan juga kalau tidak boleh wati juga tidak boleh istimta selain wati. Lho apa selain wati? Yo mbok ngabung apa kurek-kurek apa jenenge ngelus-ngelus apa lain-lainnya ini jenenge istimta tapi saliyane wati. Wa ya jujulil mukatab apa bai'u wasiraun. Bai'un adal wasiraun tuku wa ijaratun lahibatun ora oleh sedekah, ora oleh hibah wa sedekah. Ini padha karo jadi kaya cah yatim. Lek tuku oleh sira oleh, nyewa oleh, tapi sedekah gak oleh, hibah gak oleh. Wa qardun lan gak oleh utang bila idine sayyidi kalau tanpa idine sayyidi mukatab. Farun
Ya, mesti kan Bang anu. Muga-muga Rebu ngarep iki iso hataman. Laukola lamun ngucap li sapa sayyidu ba'da qabdi dalam sausi nampani Sayyid al-Malaing bondo kuntu ana sapa ingsun iku fasagum rusa ingsun alkitabata. Ketika Sayyid menerima harta cicilan dari Abdul, dia ngomong, loh awakmu kae aku nerima bondo kae kamu sudah saya pasah kok. Saya terima harta dari kamu itu kamu sudah saya pasah. Berarti yo bondone tekku kamu enggak jadi merdeka. Pak angkar moko ingkar sepal mukatab. Mboten sampean mboten nate pasah. Makanya berarti sudah lunas saiki. Saya sudah merdeka. Turun ampun dengan piye. Sedika wakat dan benerakan sepal mukatab. Dia ini keras sebotane mukatab. Dia anal asla itu adamul faski. Menurut hukum asli ini orang yang fasad berarti yang dipenangno mukatab yang sehingga dia bisa mengaku merdeka. Wa ala sayyidan iku tetep ngatasi Sayyid al-Bainatu. Ya bener di merdeka, tapi kalau Sayyid itu mempunyai saksi, ya saksine iki lek kowe ben kowe iku wis tak batalno fasai. Kenapa wis tak batalno kita baik berarti kamu enggak jadi merdeka. Oleh ngono nggih. Berarti yo masih seperti dulu, durung merdeka. Walau kalau mucal sapa Sayyid katab tukang akan kita ingsun ing sira wa ana uta ingsun kesabina majnunun au mahjurun aleh mahjurun sapa alaya ing atase ingsun. Aku waktu akan kita perdikan kamu tuh enggak sadar, saya masih kecil, atau saya masih waktu itu kentut stres. Nah, aku stres. Wa angkara moko to aku makdur aleh, wa angkara moko ingkar sepal mukatab khalafa moko supata sapa Said in urifah lamun den werwi la kedue salit apa salika mengkono sopya majnun mahjur. Kalau memang diketahui kalau itu majnun pernah terkenal dari majnun ngoten. Li anal asra iku adamu mah urifah salik wa ila lamun urifah fal mukatab. Kalau dia tidak diketahui kan yo masalah majnun ke mahjur alain itu sudah dikenal oleh orang. Dia macam dia tahu bentuk kayak ini. Tapi mbok waktu kita bayi waktu kentut kapan enggak jelas ya. Kalau aku biar waktu kentut bisa sadar. Aku enggak sadar paling aku waktu kentut pian ngeten yo kena iso sumpah. Wa ila fal mukatab lek gak diketahui gak tahu ketok kentut kok jaring aku kentut ya fal mukatab maka supata sapa mukatab li ana asra iku adamuna ora ana perkara ida kang aku ngrimat sapa Sayyid wis idza aqbala qurun amatahu aiman lagu bi malik mafi mulkun wa in qala walau kana muzawwajatan. Kantun sabab insyaallah niku njing pun khataman niku Rebu tidak akbala berarti satu bab niki bab umul walad entek punan. Wis pun saking niki mawon lek mungkin ana sing ditekokno. Ora ditekokno niku ora sabab iki. Insyaallah lek sampeyan ditekok bab iki entekono apa. Sampai ngono ya barane ora enek kan kene. Sholat kok dunia imami sakjane sholat wajib ini kan bareng nggih. 5 sholat subuh 5 sholat asar. Dan itu sungguh rasanya sholat nopo sungguh terlantar sholat tak dari asal toksin. Sholat sunat laisa laha sababun
au la sababun mutaakhirun disun salat sing ora duwe sebab ora duwe waktu utawa duwe sebab tapi sebab mutaakhir. Sebab mutaakhir kaya sunat ihram sebab mutaakhir. Salate dhisik ihrame keri. Seperti salat safar. Niku sababe mutaakhir. Salate dhisik safare keri. Lah salat sing sebab mutaakhir niku dihukumi seperti salat sunat mutlak. Berarti yang tidak boleh niku salat sunat mutlak atau mayul haku bi salatil mutlak. Kalau salat sunat sing punya sebab kayak mari asar nek wong mati ora apa-apa kita salat jenazah setelahnya salat asar atau salat sing dadi waktin. Begitu mantun asar kodok asar meneh pancene utangi akeh misalnya enggak masalah. Ngoten lho. Ati sing enggak oleh niku salat ing dalem waktu karohah beda banyak waktu setelahnya asar tapi 5 waktu. Yen niku ba'da subhi terus tulu'il samsi zawalul samsi aku istiwa ba'dal asri dan ketika gurubus samsi. Dan saged paham? Sing enggak oleh niku salat sunat mutlak atau salat sing enggak duwe sebab, enggak duwe waktu. Yang kecuali sebab mutaakhir ngoten lho. Ampun. Bingung? Loh, kok nggih itu ya, Mas? Di salat sunat niku wonten 3, Pak. Wonten salat sunat muakkad. Muakkad itu di waktu-waktu ya. Seperti witir, salat rawatib niku jenenge datu waktin to muakkadin. Den wektu niku sing lek ora ngerti dhewe waktu niku duweni waktu. Nomor 2 salat sunat sing punya sebab. Lah punya sebab niku ana sebabe dhisik terus salat, ana salate dhisik terus ana sebab. Contone sing salate cukup ana sebab dhisik niku ana wong mati terus salat. Niku ora salat dhisik terus mati, ora, ngoten lho. Ana gerhana salat dhisik, gerhana dhisik terus salat. Nah, niki ora salat dhisik ben gerhana. Niki boleh dilakukan salat gerhana niku ing dalam waktu ba'da asar, ba'da subuh, ing dalam istiwa. Nomor 2 sing punya sebab tapi sebabe keri. Nah, contone kaya arep ihram kongkon salat. Lah niki salat krana ihrame keri salate dhisik. Nah, ora sawise ihram terus salat tapi sadurunge ihram wis salat. Arep lunga kok sadurunge lunga wis salat, ora sawise lunga wis salat. Nah, nomor 3 salat sunat mang salat sunat mutlak yakni sing laisa laha sababun wala waktun ngoten lho. Lah sing gak oleh berarti sing terakhir niki wau kalih separone sing nomor 2. Separone sing nomor 2 nggih niku sing punya sebab tapi sebab mutaakhir. Nggih. Paham nggih? Lah engko dibalik maneh, dibagi maneh salat sing dadi waktin niku ana sing disunatno jamaah, apa sing dadi sabab niku sunatan jamaah, ana sing ora sunat jamaah. Sing dadi waktin ya ana sing sunat jamaah, ana sing ora sunat jamaah. Lah ketika tidak sunat jamaah dilakoni jamaah niku latusan walatu prohu. Ora sunat ya ora makruh. Seperti biasa kita melakukan salat sunat Qablatul seminggu latusan walatu krohu ora sunat ya ora makruh. Ngoten. Tapi ya nek ganjarane nek dikai karo pangeran.
Lah, napa ngurah surat kok dilakoni? Ora makruh bae alasane dan kita lakoni niku mangke kersane takbiratul ihram salat asar niku saged nemoni. Kene lek salat sunat dhewe-dhewe niku katene salat asar kangelan. Lha apa sing kait siji salat wis meri terus ana teko maneh sing kait salat maneh kait maneh. Kate di komati ya sungkan sing ana sing salat sunat. Kok dinteni urung salam ngono maneh. Lha iku malih ruwet deh mulane akhirnya digawe jamaah niku penak ngoten lho. Nanti niku mboten makruh mboten sunat. Alasane mboten makruh niku karena Kanjeng Nabi nglakoni. Mboten sunat Kanjeng Nabi mboten mrentahaken. Nggih niku wonten hadis Ibnu Abbas. Yang diriwayatkan Abu Hurairah. Ibnu Abbas niku Kanjeng Nabi niku salatul lail wonten dalemipun gindun. Lah ketika salatul lail kan salat lail niku jelas mboten sunat jamaah. Terus Ibnu Abbas salat wonten sebelah kirinya Kanjeng Nabi. Nanti ana sebelah kiri kene niku kidul wong ini. Medina berarti salat niku ngadep ngadep kidul Medina niku. Nah, berarti ana sebelah etan. Nah niku kan Ibnu Abbas ditarik dipindah nang sebelah kanan. Lha ini Ibnu Abbas nglakoni jamaah salat sing enggak sunat berjamaahkan kok karo Kanjeng Nabi malah ditata, ora dipenging kuwi ora. Nah, malah ditarik ditata. Berarti Kanjeng Nabi nglakoni, Kanjeng Nabi berarti mboten makruh ngoten lho. Sampun. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Ati arep salat qobliyatul asri ora nutut mergo wis kadung enek jamaah. Salat qobliyatul asri dilakoni ba'dal asri ora apa-apa. Niki sing ditekokno Pak Majid wau. Nah, kan salat qobliyah dilakoni ana sakwise salat fardu ora apa-apa. Terus akhire dilakokno. Lek ngoten sing dilarang niku sing ya apa kan ngoten to. Nah, niku wau jawabane ngoten punan. Bareng-bareng. Nggih. Adilake sampean kanggo nyenengno bojo niku sunat. Ben bojo niku rada apa iso weneng karo wong lanang ora gampang, ora minder bojoku sik tahis ngoten niku sunat. Dia wong wedok semir ben bojone rada semangat ngoten lho. Niku malah kesunatan macane di sing lanang niku nyemir niku ben sing wedok. Lha lek ora nek gunane ora usah. Adi ora apa-apa wong abang niku dawuh Kanjeng Nabi dek wong Islam, tapi niku masih perselisihan ulama ketika ada nas tapi dalam secara muruah di daerah ini enggak pas. Niku sing apik dilakoni apa ora? Lihaten buya sing apik kita doi. Seperti halnya ten buya niku bab haji, kopiah haji. Nah, ketika kita kopiah haji, niku kan sunat kopiah putih niku ngoten. Tapi di daerah kono lek kopiah putih niku diarani untuk pak kaji, lek sing enggak. Nah, ini bagaimana yang sehingga marakno talbis serupa. Nah, niku untuk menghindari niku lek ngoten adalah daerah niku ora pantes ya sing apik gak dilaksanakno ngoten. Nah, lek kita melihat nasi ya ana sing ngarani tetep sunat krana pakai ana hadise. Nah lek kula milih ya ora usah pakai abang gak karu-karuan kaya ngoten krana sakniki menjadi syiarnya orang-orang yang gak karu-karuan malahnya untuk di Indonesia. Jadi krana nulayani maring budaya sedangkan mengikuti budaya niku disunataken. Kanjeng Nabi dawuh ittaqilah haitsuma kunta
wa abi sayyatal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Berakhlaklah kepada manusia dengan akhlak yang baik. Di situ ke Sayyidina Ali ditakoi wal murad bi khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Sing dimaksud pak khaliqin nasa bi khuluqin hasanin niku napa to? Sahabat Ali jawabe muwafaqatul nas bi kulli syai' ma'adal ma'asi. Kita selalu adaptasi dengan budaya dan tradisi selama tidak bertentangan dengan syar'i. Mulane dijogo akhlak, ngoten lho. Jogo akhlak berarti menyesuaikan teng daerahe mriku. Kesimpulane aja gawe modal-model, marakno modal del ngoten lho penake. Sing penake semadani sing daerah kono ngono ya ngono pokok sementing gak pertentangan syariat. Lho. Tapi lain kalau konsepnya ingin terkenal, khalif tu'raf, kuwi tampil beda akan terkenal. Niku beda maneh niku ngoten lho. Nggih.